Počkaj, Filip, ich. Filip, počkaj, hrajem trošku viac. Ste sa roztrhli, počkaj ich. Ste sa roztrhli, počkaj ich. Počkaj, stoj, pomaličky. Stoj, hraň. Zoved palice, Jakub mu. Ale tak, chyť. Musíte sa spojiť. Nie, pokračuj ďalej. Zastav tam, kde je ten pán v červenom. Ale naľavo. Poď. Dávaj. Ale držte palice. Aj, poď. Nepozeraj na mňa. Čo si zase pustil? Nerozumiem tomu. Stoj!